Qala Ibnu Abdul Barri wala makna lihada orang makna iku mujud lihada hati kila ika qulu bertiji li ijma'ihim korona mufakati ulama ala annal isnada ingatasi sedune isnad wa isnad ikul muttasilu kang muttasil bil kang tetemu bi sahabiyi kelawan wong kang bangsa sahabat sawaun qala padha uga ngucap separawi fi dalam isnad ngucap qala ing lafaz qala au anna utawa lafaz anna au an utawa lafaz an au sami itu utawa sami itu min samalan saking arare mungkon-mungkono iku saking arare mungkon-mungkono anal ittisal wal anal isnad wal muttasil aqala al-iraqi da sapa Imam Zain Iraqi asabu te kang bener iku annaman setune wong adraka kang nemu kang menangi sapa man ma ing hadis rawa kang ritaken sapa man hu ing ma bainima min qisatin saking cerita wa illam ya'lam wa illam yu'lam sanajan ora kinruan apa nausdene man iku syahada nyakseni ngadiri sapa man ha ing kisah bisyarti salamati sekarang syarat selamatin man minat tadlisi saking nyamaraken nis sanad iku yuhkamu dan hukumi apa hadisihi maring hadis man bil wasli kelawan muttasil sawaun rawahu padha ngriatakan sapa man ing hadis biqala kalan qala au an atau an au anna atau anna au bidzakara atau bidzakara au fa'ala atau fa'ala au nahwi dhaha atau nahwi atas banani an anna dzakara fa'ala. Kemudian kata Imam Ibnu Abdul Bar, tidak ada artinya pendapat Bardiji itu tidak ada makna, tidak bermutu, tidak ada kualitasnya, tidak muktabar, tidak diakui. Kenapa? Karena para ulama bersepakat bahwa sanad itu adalah sanad yang sambung dengan sahabat. Baik si perawi itu pakai istilah qolah atau pakai istilah annah atau pakai istilah an atau sami'tu. Yang penting sambung, tidak putus. Oleh karena yang menjadi parameter itu adalah muttasil, Imam Zain al-Iraqi berkata, yang benar ialah pendapat yang benar ialah siapapun yang menjumpai hadis yang dia diriwayatkan atau kisah cerita yang dia riwayatkan, sekalipun belum ada data valid bahwa dia hadir di cerita itu, kasus itu, yang penting dia selamat, dia bersih daripada pengkaburan kata-kata riwayat, ialah maka hadisnya divonis muttasil. Harus divonis muttasil, baik dia itu meriwayatkannya itu pakai qolah atau pakai an atau annah atau zakara atau fa'alah atau sejenis itu. Amal lam yudrik utai sapane wong iku ora nemu sapa mandalika ing mangkono-kono marawahu sahabian kana iku bangsa sahabat sapa man kana anak sapa man au tabi'in atau bangsa tabi'i fawa monggo tawi rawa iku mursalus sahabiyin mursale wong kang bangsa sahabat au tabi'in atau mursale hadis mursale wong kang bangsa tabi'i au munqadiun atau hadis munqadi illam yusnid lamun ora nyendeaken sapa man hu ing zalik liman maring wong rawa
kang orang ngriataken sapa man lam yudrik ing hadis ing dalik anu saking man rawahu. Wa illa lamun ora lam yusnid ay bi anasnadahu fa muttasilun. Mongko hadis iku muttasil sawaun rawa padha uga ngriataken sapa man lam yudrik bi an kan an. Aghairiha tasalane an. Fadhi qaidatun yu'malu biha. Mongko itu adalah kaidah anna man adraka ma rawahu ila akhirih. Iku kaidatun kaidah yu'malu kang den amalaken apa biha kelawan kaidah. Dan sebaliknya, barang siapa atau siapapun yang tidak menjumpai hadis itu, cerita itu, baik dia itu sahabat atau tabi'in, maka hadisnya namanya adalah mursal sahabi. Hadis mursalnya sahabat atau hadis mursalnya tabi'in atau hadis munqati. Apabila orang itu tidak menyandarkan hadis itu kepada orang yang dia itu meriwayatkan dari orang tersebut. Apabila dia sandarkan, dia sebutkan sumbernya dari siapa, gurunya, pakai an atau pakai lain an, maka dihukumi muttasil. Ini adalah kaidah yang harus diamalkan. Kaidah yang harus diamalkan. Pernah bertemu apa tidak? Kalau tidak ya munqati. Amubamun ma fihi rawin lam yusam. Amubamun ma fihi rawin lam yusam. Mubhamun uti hadis mubham iku ma hadis fi kang iku ing dalem ma rawin utawi rawi lam yusam makang ora den sebut sapa rawin. Dapat isam bil jazmi kalan jazm. Ayo lam yusam ma tegese ora den sebut sapa dalika rawi mengkono-kono wong kang ngriwayataken. Rajulan iku padha lanang ay maratan utawa wong wadon fil hadis nil hadis abil isnad dalam isnad. Yang dimakan hadis mubham ialah hadis di mana di hadis itu ada perawi yang tidak disebut namanya. Anna rajulan begitu, anna mra'atan. Siapa namanya laki-laki perempuan itu tidak disebut, itu namanya hadis mubham. Lam yusammah mestinya lam yusammah dijazmkan karena darurat. Artinya perawinya itu tidak disebutkan namanya, baik untuk laki-laki atau perempuan. Baik di hadisnya yang tidak disebut ceria hadis, ada seorang tanya kepada Rasulullah, anna rajulan sa'ala Rasulullah. Itu fil hadis. Atau dalam sanadnya itu hadatsani Amr bin Syaibah qala haddatsani rajulun qala, lah itu rajulun itu yang mubham di sanadnya. Wa faidatu ma'rifatil mubhami utawi faedahe ngaweruhi hadis mubham, apa keuntungannya belajar tentang hadis mubham? Keuntungannya ialah iku zawalul jahalati, ilangi kebodohan. La siyama apa maneh al jahalatah atau al jahalatu jalati. La siyama apa maneh al jalata mara madani al jalata yang kebodohan allati yuraddu kang den tolak ma sertani jahala apa lati itu hadis haitu yakunul ibhamu inem dinggon ana apa ibhamu nyamaraken fil isnadi ing dalam isnad. Apa keuntungannya mengenal hadis mubham? Ialah ketidaktahuan itu agar hilang. Lebih-lebih ketidaktahuannya itu yang misterius, yang tidak jelas itu mengakibatkan hadisnya itu harus ditolak. Yaitu ketika yang ibham yang samar itu sanadnya. Kalau matannya agak masalah, tapi isnadnya yang tidak disebut itu bisa ditolak. Waqad sannafa bidzalika al-khatibu wa ghairuhu. Lan teman-teman nganggit dzalika bidzalika indam gono-gono mubham
Sabal Khatib Imam Khatib Al-Baghdadi wa yurun dari Khatib Imam Khatib dan ulama yang lain mengarang kitab tentang hadis-hadis mubham. Amin amsilati dzalika lan iku setengah saking beberapa contoh ni mengkono-kono hadis mubham mau te hadis rawakan atakan ing mas wa Syekhani Bukhari Muslim. In hadis Aisyah ta saking hadis Aisyah anna mar'atan satune wadon iku salat takon sapa mar'ah an-nabi yang Nabi sallallahu alaihi wasallam an ghusriha saking adusi imra'ah fil haid dalam haid. Qala ada sapa Nabi khudhi firsatan min miskin. Khudhi ngalapo sira wadon firsatan ing ngalapo sira ing sak potong ing sak potong kain min miskin saking misik fatadhahari mongko sesuci sira wadon biha kelawan firsah al haditsa nursana sira ing hadis. Fadil mar'atu mongko dikira wadon ya dil mar'atu asma'u asma kama fi muslimin kaya berkata dalam riwayat Imam Muslim. Contoh-contoh musnad itu diantaranya adalah hadis yang diriwayatkan dari hadis Aisyah bahwa ada orang perempuan tanya pada Nabi. Ini filmatan ini ya, bukan isnad, sebab sanadnya terakhir Aisyah. Kata Aisyah, ada perempuan tanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang cara mandi haid. Rasulullah menjawab, ambilkan satu cari kain dari misik, kemudian bersucilah dengan kain itu. Itu imro'atan itu tidak jelas siapa namanya. Ternyata perempuan itu namanya Asma. Sebagaimana di riwayat Muslim ada menyebut Asma. Tapi nisbatnya lan iku dalam nasabi Asma khilafun ta khilaf. Faqila mongko iku den ucapaken utawi Asma iku bintu Yazid bin Sakan al-Ansari. Faqila den akan utawi Asma iku bintu Syaklin. Wa wate bintu Syakl iku alladzi keterangan fil muslimin kan dalam kitab Muslim. Qala Iraqi da saya Iraqi wa huwa utawi itu alladzi fi Muslim iku asal bukan bener. Nasabnya binti siapa Asma itu beda pendapat ulama. Ada yang berpendapat Asma binti Yazid bin Sakan. Ada yang berpendapat Asma bintu Syakl. Asma bintu Syakl itulah yang di hadis Muslim. Kata Imam Zain Iraqi yang di Muslim itu yang benar. Qala Tsauri udah sebuah Imam As-Tsauri Abi Mubhamatin dalam kitab Mubhamati Tsauri ada yahtamilu memper apa nak kisah ini cerita iku jarat lumaku apa sih kisah minim rata ini saking wawadan loro bi majlisin dan majlis siji atau majlis ini utawa majlis loro. Kata Imam Usman Tsauri di kitab Mubhamatnya bahwa kenapa ada khilaf Asma itu ada yang bintu Syakl, ada yang bilang bintu Yazid. Berarti kemungkinannya ialah cerita bertanya tentang mandi haid itu terjadi pertanyaannya itu dari dua perempuan di dua majelis atau satu majelis. Ada yang binti Sakan, ada yang bintu Yazid. Aminal mubham ila kustan saking hadis mubham. Ibnu Fulanin utawi dawu Ibnu Fulanin. Bin Fulan bin Yazid. Yazid itu banyak anaknya. Anak yang mana? Wa yara musamman hale aradan sebut jenenge. Misaluhu tai contone mubham Ibnu Fulan iku mahdi sarwakan etaken ing masapa. Sapa ashabul Sunanil Arba'ati beberongkangan doni kitab Sunan kakang papat. Min hadits Yazid saking hadits Yazid bin Syaibana. Qala dawu sapa Yazid yang atana teko na ingsun sapa Ibnu Marba al-Ansari. Wa nahnu ta kita iku na'rifu sapa kita yang Ibnu Marba. Faqala angko teko mongko ngucap sapa Ibnu Marba. Ini ingsun iku Rasulullah. Utusane Rasulullah ilaikum maring sira kabeh. Yaqulu dawu sapa Rasulullah lakum maring sira kabeh gifu ala masajidikum. Gifu
Gifu ala masajidikum. Gifu mandega sura kabeh ngate rajit ira kabeh aladisa. Mirba ya, mirba iku bekasril